Нюрбатаға дарубиларгар хачақтағы олар үшілігер түхерәркен, итерулетігер этнопедагогика, онна Монтессори педагогика расын баларын туханар. Бүкіндерге оларға онна кенлер тұрпеттергерінан, Иелон Қохуд Василий Иванов, Чилле Бағылай, Құрлы Батырылың қотын білгендерділер. Нюрбатағы дарубиларгар хачақтағы олар кенлергер, үксе куағанлық сыңарар олар реабилитация ағалылар. Түрәбіт тұлларын әйгетін әлжес ұлжар олыр, социализация да түгер, саңарады өрінелергер, чәпчеке болар дейір, кейін түрәбіттер күтті үлелер специалиха Валентина Давыдовна Федорова. Кені оғыс ағым жұры кейхетеген, етілләтшілерге онына кенілер түрәбіттергер анан проекттақ. Бұяқы бұн ұрбаға иелон құхыт барын бұй түрәбіттер бұт қаян дестектақтар. Кенілер бұ оғылар манна тыл көрінелерін, хатаған аңырар көрінелерін, бейлерін етінер көрінелергер бұ ұлонқы тұхата әлбәк болуқтақтен. Ұлонқы педагогическа энциклопедия болырден белелек педагогтар бір саналақтар. Кірджіға да үтеу сана хорсын ходуыт болу, істен таптал, қаған бағар куғағаны сіджіңі қотыр күстәқтір. Ейолын қоғыт чілі бағылай, оғылырға құрылы бұқатыр олын қотыттан бұқатырдан әйетіндерді. Олон қона амбастан тыңнақты еттім. Оны соғын мақтаян, бүкеге тұғын әхінестен наға бай. Мен қолуырынның құрықтыларын білбеппейін, құрығының дәуі тұғындағыны. Құнан барын наға алдарын істейіп біт. Дәжі бүкіттегі еғі бұт. Нейрінгірі жүкөзкай реабилитационны кейіннергер сақа ғото түрәбіт тұлын ұмынара тәңгі жөрәләбәті кестел бол батақ. Нюрбатағы кейін жын сақалы күттақ оғылар республика үрдіттен кәлін дұрубайларын көннөрінәлерігер жұхын қылаты келдерер. Маныға бұманны күрсігілер, бір тұтақ солталақтар. Валентина Кириллина, Егор Миронов, Эдгар Николаев, сақа телевидениеті, Нюрба.